Y sioe fawr. Y men cwta 3 mis bydd twr ohonom yn heidio i lanelwedd ar gyfer y Sioe Frenhinol. Eleni, Sioe y Cardis yw hi, ac mae peth wmbreth o gyffro yn y sir sy'n noddi'r sioe wrth fynd ati i godi arian. Mae'r sioe yn costo rhyw 3.5 miliwn i'w chynnal, ac mae'r sir sy'n noddi yn codi rhwng 250 a 450 o filoedd i'r achos. Mae'r siroedd hynny wrth reswm yn awyddus i roi stamp y sir honno ar y digwyddiad drwy ddewis testunau, beirniad ac yn y blaen. Ond un ffordd gymharol newydd o wneud hynny yw drwy lansio'r sioe yn y sir. Eleni yn y Llyfr Genedlaethol yn Aberystwyth y digwydd hyn yn mis Mehefin, a hynny ar safle lle gellid edrych i lawr ar leoliad y sioe gyntaf oll yn 1954. Mae'n hynod o addas felly bod y 120 sioe yn cael ei noddi gan y sir lle cychwynodd y cyfan. Wrth reswm, mae nifer o aelodau Merched y Wawr Ceredigion hefyd yn weithgar yn y sioe, ac fe gafodd y Wawr gyfle i sgwrsio a thair ohonynt, tair sy'n gwasanaethu'r sioe mewn ffyrdd gwahanol iawn. Cobiau Cymreig yw Dileit Bethan Jones, aelod o gangen Abereiron, ac sy'n magu'r ceffylau traddodiadol yma ym mrydfa gwrth a farn ger Pennant. Bu ei thad yn magu ac arddangos cobiau yn y sioe fawr, ac mae Bethan wedi cadw'r llinach a pharhau ar traddodiad hwn. Llynedd roedd ganddi eboles blwydd reit neis, meddai, a chafodd fynd i'r sioe. Gwrthafarn Magic Blossom oedd honno. Enillodd bencampwriaeth sioe Cymdeithas Ceredigion. Ond ni chafodd y fath lwyddiant yn Llanelwedd, ond mae Bethan yn obeithiol y caiff fynd eto pan fydd yr amser yn iawn. Ond dyw 2 oed ddim yn oedran delfrydol i arddangos eboles, yn ôl y frwydwraig brofiadol yma. Eleni bydd Bethan yn eistedd yn y cylch yn feirniad answyddogol ac yn mwynhau'r holl gystadlaethau. Rwy ddim yn cerdded rownd y siopau, yr anifeiliaid yw fy mhethau i, meddai. O ofyn iddi beth mae'r sioe yn ei lygu iddi, mae'n sôn am y carafanio a'r gwmnïaeth, y siawns am sgwrs gyda phobl efallai na wel fel arall. A dyma union eiriau Mary Ro hefyd, aelod o Ferched y Wawr Mynach. Bydd hithau hefyd yn troi'r garafan am Lanelwedd yn mis Gorffennaf, fel y gwna ers blynyddoedd. Ers dechrau stiwardio, nid yw Mary wedi colli'r un sioe, a hynny ers dros 45 o flynyddoedd. Yn haeddiannol iawn fe gwnaed yn lywodraethwr oes anrydeddus i gydnabod ei chyfraniad enfawr. Dros y blynyddoedd bu Mary'n stiwardio, yn aelod gweithgar o nifer y bwyllgorau gan gynnwys gwasanaethu ar Bwyllgor Ymgynghorol Ceredigion ers y 70au, a'r Pwyllgor Merched, sydd bellach wedi ailfydyddio yn yr oes fwy PC yma'n Sioe y Cardis, a chodwr arian o fri. Ar gyfer ymgyrch sioe 2024, trefnodd gyngyrdd mawreddog ac yn haliwyd yng nghanolfan y Celfyddydau Aberystwyth. Digwyddiad a ddaeth â chelc go lew i'r coffre. Tan 2 flynedd yn ôl, bu Mary yn uwch swyddog yn adran crefftau cartre, gyda chyfrifoldeb am gystadlaethau cacennau a bisgedi'r adran goginio. Bellach iddi dosglwyddo'r awennau hynny i Jane Jones, bydd Mary yn dal i stiwardio yno, ac mae'n sôn a chyffro mawr yn ei llais am groesawu'r cystadleuwyr a'r ymwelwyr i neuadd forganog. Ac mae Jane yn gwybod y bydd Mary yn parhau i fentoro ac annog ac ysbrydoli eraill yn ôl ei harfer. O holi Mary am ei rôl fel uwch swyddog, dywed y byddai'r gwaith yn dechrau ar fore Sadwrn, pan fyddai 2 ohonynt yn paratoi'r blodau ar gyfer yr adran i gyd. Blodau a fyddai'n arddangos y cynnyrch cystadleuol ar ei gorau. Wedyn ar y prynawn sir byddai'r safle yn fwrlwm i gyd wrth i'r cynnyrch ddod i law. Byddai Mary wedyn wrth i tan 7 yr hwyr pan fyddai gwasanaeth moliant y maes yn galw. Nôl wedyn ben bore llun am 6 gloch y bore, mwyn croesawu rhai cystadleuwyr lleol sydd wedi deall bod hi o fantes i'r cynnyrch fod mor ffres a phosib. 2 awr ar 10 yn ddiweddarach byddai Mary a'r stiwardiad eraill yn dal ar ei traed.
Ofyn iddi a bu yna droian trwstan dros y blynyddoedd, mae'n ateb â gwen yn ei llais. Rydyn ni wedi dysgu delio â phethau, ac mae'r holl beth y gwaith cared yn bleser pur, meddai. Mae'r adran yn agored i bawb wrth gwrs, ac mai menywod yw'r heliw sy'n cystadlu ar y pobi, mae ambell i ddyn hefyd gyda ficer o fôn yn un o'r rhai mwyaf cofiadwy. Ac mae yna gysadlaethau i blant a phobl ifanc. Nad yw'r adran honno mor llywyrchus ac y bu, mae Mary'n obeithiol y bydd y cwricwlwm newydd a mwy o bwyslais ar sgiliau ymarferol yn troi hynny ar ei ben. Ond yn bendant mae o'r farn bod angen y cysadlaethau yma mwyn hybu diddordeb yr ifanc mewn coginio. Fel Bethan, mae Mary yn hannu o deulu amaethyddol, ac mae'n cofio mynd i'r sioe yn ferch fach gyda'i rieni a ffarmio yn Sir Drefaldwyn. Erbyn hyn, nid oes gan 60% o'r ymwelwyr i'r sioe gysylltiad uniongyrchol ag amaethyddiaeth. Ond mae ymchwil yn dangos ei bod yn cael ei denu yno i weld yr anifeiliaid ac i ddysgu mwy am gynnyrch a ffordd o fyw cymunedau cefn gwlad. Mae denu plant i'r sioe felly yn hanfodol, ac mae'n amlwg yn bryder i Mary a Bethan bod y bwriad i gwtogi gwyliau haf yr ysgolion yn mynd i olygu na fyddant wedi cau erbyn wythnos y Sioe Frenhinol. Byddai hyn yn andwyol iawn i'r sioe, meddai. Ac mae Bethan hefyd yn amau a fydd sioe yn medru rhedeg mor effeithiol heb gymorth athrawon ac eraill sy'n gwirfoddoli yno yn ystod eu gwyliau haf. Ychwanega hefyd yr amcangyfrif y byddai newid o'r fath yn golygu colled o tua 1,000,000 o bunnau i'r sioe. Soniwyd eisoes am Jane Jones sydd bellach yn ysgwyddo cyfrifoldeb uwchswyddog yn yr adran goginio. Wel, y Jane yma yw rheolwr swyddfa Merched y Wawr yn Aberystwyth. A'i merch hi, Esyllt Ellis Griffiths, yw llysgennad sioe 2024. Dywysir y llysgennad o blith pobl y sir sy'n noddi. Mae Esyllt yn esbonio'r broses fel cyfweliad swydd. Mae angen cwblhau ffurflen gais, wynebu cyfweliad a chyflwyno prosiect, iechyd meddwl ac amaethyddiaeth oedd dewis Esyllt. Ers 2 flynedd bellach mae gan fechgyn yr hawl i gystadlu am y rôl, ac fel mae'n digwydd dyn oedd rhagfeinydd Esyllt a dyn fydd yn ei olynu hefyd. Mae'n amlwg bod Esyllt yn ei theimlo'n fraint i gael ei dewis i'r swydd, ac wrth gwrs, gan taw pob 12 mlynedd y daw'r cyfle, mae'n gyfle prin. Fel Bethan a Mary, mae Esyllt yn ferch fferm, ac fel y ddwy arall hefyd mae'n mynychu'r sioe erioed, heb golli'r un ers yn flwydd oed. Ond wrth gwrs mae'r sioe wedi newid iddi dros y blynyddoedd, ac mae ei rôl fel llysgennad yn golygu bydd sioe eleni yn wahanol eto, yn ben llanw ar fusoedd lawer o bwyllgora a chefnogi'r ymgyrch codi arian yn y sir. Mae Esyllt yn eistedd ar fwrdd llywodraethol y sioe ac yn aelod o gyngor y sioe. Mae hefyd yn ysgrifennydd Pwyllgor Codi Arian Canol Ceredigion ac yn gadeirydd Sioe y Cardis, yr adain sy'n gyfrifol am y nwyddau werthyr bydd y sioe. Mae trailer llawn o'r nwyddau hynny wedi bod yn gwmni cyson iddi wrth deithio'r sir yn cefnogi'r ymgyrch codi arian. Ers misoedd hefyd, bu hithau'n gweithio'n galed ar lefel leol a chenedlaethol i godi ymwybyddiaeth am y difrod fyddai newid hyd gwyliau haf yr ysgolion yn ei gael ar y sioe. Ofyn iddi beth sydd o'i blaen yn ystod sioe 2024 mae'n ateb yn chwim lot o brysurdeb. Ei phrif nod, meddai, yw siarad â'r cystadleuwyr a'r busnesau i ddangos ei gwerthfawrogiad ohonynt. Carafanio bydd Esyllt a'i gŵr Llyr a'i plentyn bach Osian hefyd. Cyrraedd yno gyda Sioe y Cardis i gyd, pawb gyda'i gilydd na beth dwi'n edrych mlaen at o fwyaf, y bwrlwm, y cyffro, meddai. Bydd yno ar gyfer y 2 wasanaeth ar y sul, un yn y dre a'r llall yn y sied gneifio, ac yn anddyddiol o 7:08 y bore tan 6 yr hwyr, mae ganddi amserlen lawn. Ond ni fydd ei rôl yn dod i ben wrth i'r llu adael Llanelwedd yn mis Gorffennaf. Y ffair eia, dechrau Rhagfyr, fydd yn glo ar y cyfan iddi.
Nid ar chwarae bach mae cynnal y Sioe Frenhinol, a heb ymroddiad menywod fel Bethan, Mary ac Esyllt, byddai'r digwyddiad pwysig yma yn Llanelwydd yn dlotach o lawer, llongyfarchiadau i'r tair.